Трубамес оло вообще тань татчы пуктом ни, маке вылэ поныса. Нюк, марме тод. Арекман куар вань ук тань? Точно, куар вань. Слышите? Помидор, Я, тань татчы понод ни, вай, тань татчы поном ни, уртса шедьзэ. Ой, кыдёке пуктӥз. Я, тӥни таре. Тань тазьы мурт кызьы кешмыт. Ритуальная каша, вот. Таре пуньы марым каром. Тыро-а? Вай, тань тазьы пурызэ писузьялом на но. Серекъяса лыктэ. Мулёк. Алексеевна ася пумитаз мынэ ни. Уг быгаты со. Куре пӧзьтэ ни. Открывай. А, лыктак, я. Я, я, пускай, пускай, пускай. Я, одӥгез пась. А, да. Я. Рад султэ ни. Эх, Зоя, татчы ни. Ой, эн зара, шумыш зорда, яркыт шундыда. Кузьым йылосмы мар кушъёзы. Тайлэм, сэлэм, сватэ, ӟуклэм нимыз понна. Кытын но вал, тонӥськод мон, тырмытӥськод, чотӥськод мон, озьы тон. Ми пушкылык таин, ми ачим, Ӝуксэ шонъялэ, сядась кароме. Ӝуксэ тудыса. Так, а тӥни со пуньымы каша сиыны, башкарыны кашаен. Ада, лыктэ ни доры но, аньмы, мар, мар. Я, ачим, ачим кынмем. Ми но улыны быгатом, может, кӧсъя кӧске. Кына тӥляд ки улады улӥсько. Хоть тӥни татӥ, тӥни татӥ, Зоя, хоть кариськы. Татӥ, татӥ, тань татӥ кариськы. Татӥ кариськы, тань, тань, татӥ. Татӥ кариськы, да, да. Беро, татӥ. Афанасьевна, ӧд-а шедьты веста? Пуньыдэ? Мынам но отчы пуньые шедиз, тӥни. Чугунка доры, пурты доры. Я, ю ни одӥгзэ. Кынмем вылады ю ни. Каллен но кынмыса вуэ. Шедьтӥд-а пуньыдэ? Я, ваньзэ няньдэ ини потты. Батак пион, эн ни потты няньдэ. Пон местаяз ни. Шай отын но кылёз ке. Яшко но татын на. Кин ке но вань витьысез бен ведь. Вашкала. Инмар бабам но вашкала музъем вылын кинъёс но уллям отын, всё ваньмыз бен ведь. Виро сётэмез иназ мед мыноз. Уродэ медаз усе гурт калык но. Котькудӥз адямиосыз но лякытэн арзэ мед сётоз. Чебер нуналъёссэ, шуныт нуналъёссэ, ӟеч куазьдэ, чебер няньдэ. Самый вераз-а, мар? Я, сейчас на посуду, Петровна. Сюлэз со но поттыло ни лачак аллен. Ма сое поттытэк, ма сое возё, возё, капчи куштӥз, бензин сюлэз, ладно, копаса, копаса куштӥз. Ок. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, все подружки по парам разбрелись по подворьям. Раз, два, три. Как из бочки, Елена Алексеевна? Как из бочки вы имели в виду, да? Раз, два, три. Нормально сейчас? Да, ну, вот я и говорю, нормально. Добрый вечер, здравствуйте, добрый день. Сейчас будет дождь. Раз, два, три. Дождя не будет. Вот видишь, этот убери. Но этот уйдёт. Его не надо, он был хорошо, он объёмно ловит. Раз, два, три. Раз. Этот можно. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Он на максимум, вот так надо в него говорить. А если эти не подходят, да, Влад? Вот это вот если поменять. Нет, вот, мы каналы пробовали, всех без разницы, да? Раз, два, три. Самой, может быть, как бы. Ну, вот так-то нормально же. Если вот так будут говорить. Надо как, чтобы начальство подходили, вот сюда говорили. Надо их как бы вот, не бойтесь, что он маленький, не трогайте, но вот звучание нормальное. Так и лицо видно, да. Тамара Евгеньевна. И пусть не боятся, что он низко. Вы говорите, скажите, не бойтесь, он... Да, они узнали, что есть такая юрта, они хотели узнать, что бывает здесь, да, потому что наши песни, старшие. Вам было весело, чтоб не скучали, пожалуйста, угощайтесь, держите. Проходи, проходи, пожалуйста. Давайте, давайте, давайте. Они в Москве пугливые. Каравай с собой. Выйдет, пойдёт. Всё, не наливайся, пока не будет. Может, солэн султоно, потому что соос борода сьӧры татчы мед пырыса. Районный но лыктоз. Давайте, давайте, мы ждём вас, встречаем, давайте, ждём, проходите. Идите, всё, встречайте. Вас сейчас песенку споют, и всё, дальше идём. Всё, давайте, девочки. Давай. Низкий поклон, спасибо за встречу. Добро пожаловать на Юстинскую землю. Медицина, от имени медицины, да? Здравствуйте, с праздником вас! Кировская область! Добро пожаловать! Всё, просим, проходите, пожалуйста. Праздником! Слободской муртъёс. Очень хорошо. Земляки, значит. Здравствуйте, с праздником вас! Ӟечкыласьком тӥледыз юнда музъем вылын. Шудбурдъетыз, тазалык, шулдыръяськон. Пожалуйста. Раз. Раз. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, бускельёс, ӧтем куноос! Здравствуйте, дорогие друзья, соседи, уважаемые гости! Ми тӥледыз ӟечкыласьком асьме музъемлы, инкуазьлы сӥзем праздникенымы, Кырбанэн. Та праздникмы мед юрттоз вань лыктэм калыкез герӟаны, огазеяны, бесерманзэ но, удмуртсэ но, ӟучсэ но, бигерзэ но. У каждого народа есть свой традиционный земледельческий праздник. У удмуртов Гербер, у русских Троица, у татар Сабантуй. Но у нас, бесермян, Корбан. Все они едины в том, что это праздники преклонения матушке природе, благодарности кормилице земле, хвалы и чести земледельцу-труженику. Инмарлы, инкуазьлы вӧсяськом, йыбырттом умой, азинлыко улонмы понна, ӟеч музъем ужъёсмы понна, тазалыко но ог-огмес гажаса, яратыса улон понна. Празднику бесермян Корбан предшествует весенний обряд Акашка, который продолжается три дня. Акашка — обряд изгнания злых сил, чествование божеств и духов, покровителей земли. Первый день Арафа. Молодые люди заранее готовят бревно из звенящего дерева, а вечером у реки собираются пожилые, разводят большой костёр, и звучит старый напев Арафа. Бревно с колотушками бросают в воду, а сами делают ритуальный круг вокруг костра. Второй день Акашка — вынос сохи. Начинается около полудня после моления на татарском кладбище. Каждый хозяин совершает жертвоприношение на своей меже. Первое яйцо в землю прячут, чтобы у овса колос был размером с яйцо. Остальные подбирают дети. Каляк будӥсь эжъе, таза луись эжъе, куаръёсыд потэм бере, шуныт зоред мед усёз, ӵемгес потӥ чабее, тысё луы чабее, куаръёсыд потэм бере, шунды ӵемгес мед пиштоз. Третий день, Акашка келян, чорыг лым сиён, праздник плуга. Вечером снова собираются у реки, варят суп плуга, рыбную похлёбку, веселятся и с удовольствием танцуют юндинскую кадриль. А сейчас, дорогие гости, обряд освящения каши. Проводит обряд освящения уважаемый житель села Юнда Данилов Леонид Никандрович. Ӟечесь-буресь, лыктэм калыкъёс, ӧтем куноос! Ваньдэс ӟечкыласько та гужем гырон-кизён быдтон нуналэз. Озьы ик ваньдылы мылкыд, шуныт мылкыд чотъёс сӥзисько та бадӟым праздникмылы, бадӟым Инмарлы, шуныт небыт кизем юысмылы зоръёссэ мед сётоз, юосмес октыны-калтыны шуныт небыт нуналзэ. Собере эшшо верам потэ на ваньзэ: пудо-животмес но ӟеч мед утялтоз возьма удын но. Ваньзэс ӟеч ваньзэ верано. Собере эшшо можно на веран, та лыктэм калыкез та праздникенымы, гырон-быдтонэн, та, ӧвӧл, Курбан нимаське со тӥни, мар, кызьы валлян вераллямзы. Озьы ик ӟечкыласько ваньзэс, кин татын люкаськем калыкъёсты. Мар, Тани та вӧсям табере ӝукез нуыны кулэ, кытын вандэмын пудо-животэз. Отчы со музъем вылэ вуттыны кулэ. Нош лыктэм куноослы луэ ни табере пӧзьтэм ческыт ӝукез сиыны мылысь-кыдысь, одӥг-огеныды кыӵе ке но вераськыса, гажаса, шудыса-серектыса, шулдыр мед ортчоз праздникмы, дэмен, ӵошен, тупаса, тазьы ик азьпалаз но улонмы мед луоз. Уважаемые гости, соседи, дорогие друзья и односельчане, приглашаем вас всех на трапезную кашу, а потом продолжим праздник дальше и будем отдыхать сегодня целый день. Мыным тыриз, тыриз, кеня, кире. Слово предоставляется начальнику управления сельского хозяйства Анисимову Анатолию Михайловичу. Вот эти, смотрите, ярские приехали уже. Ярские. Не дёргайся уже. На плечо хотел поставить. Сними их. Так удобно идёт сейчас, что ты? Ветер. Не слышно будет. Снимай же. Нимысьтыз таӵе итэмзэ понна. Ми Юнда музъем вылэ юн шумпотӥськом. Ещё раз тау. Маруся,